Tuni innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah i kikup dingin tapil nu le pa lungdam cih thulu bulphuhna tawmkha holimna nei ni. Nu le pate in a tate uh a it mahmah bangun a tate mailam nuntak nading zong lunghimawhpih den uh hi. Nu le pa in bel a tate hong pilin gamtat hoih-a a pahtakhuai a suahsak nop pen lamdang lo hi. Naupangte lakah pawlkhat pilin pawlkhat pen pil lo zadiak hi. A pil naupangte en lehang a nu a pa a siate in bangci bangin panta hiam cih pen a theihhuai thu khat ahi hi. A khangto gamte ah naupang makaih siam mipilte in naupang pattah dan pen a nu a pa tungah thu hilh den uh hi. Naupang lam tawh kisai mipilte paragu zong tawh kikomin naupangte mipil micim a suah nang hanciam uh hi. Theory bangin thuman hi mai taleh a sepkhiat ciang phattuamna a om lohnate zong mukhia uh hi. American gam naupang zato le naupang cidam nang kepna pan makai in nu le pa le naupangte kikalah a hoih penpen ding thugen kizop nang kammalte zong hong zongkhia uh hi. Tua nasepna pan naupangte le nu le pa tawh a omkhawm zadiak sangsia 100 le ettehtak innkuan ah a ciapteh innkuan zate kum 3 sung thu hong kidong uh hi. Tua thudotna pan nu le pa le naupangte kikalah kizop nang hong huh dingin thu nam guk hong mukhia uh hi. Tua thu nam gukte pen a lamdang le a hamsa thu hi loin nu le pate zatpah theih ding thute vive ahi hi. Nambat khatna ah naupangte tawng pahpah kei in cih thulu hi. I gen den i zak den thute kithuap a, naupangte i tot den ciangin ama vak loin a lungsim zingcip ahih manin nu le pate thuhilhnate hong sang thei pak nawn lo hi. Gentehna in kei ka neu lai-in no bang ka hih lai-in liana ta na neih uh ciang thei nuteh cih banga naupangte tawh kituak lo naupangte in a tel theih nai loh hunte zanga thuhilhnate pelhhuai mahmah hi. Naupangte in nu le pa in khauhtaka a thugen thuhilhnate sang thei cih thadah a muhdahna thu Aaron naupang zato thukanten mukhia uh hi. Tua ahih manin zawi kaih-a thuhilhna pen naupangte in sang thei zaw uh hi. Naupangte a kikep nang thu i hilh nop ciangin thakhat thu-a i gen pah sangin thudang tawh etkaka i genpih pen sang thei zaw uh hi. Gentehna in mawtaw tuanga a paikhia naupangte tungah mawtaw tungah bangci kidop ding cih sawlna kizanga a khauhtaka thu i piak sangin mawtaw kibunga gimna a thuakte a hehpihhuai dan i gen ciangin a lungsim sungah hong teng zaw hi. Naupang pawlkhatte in nu le pa tawh kimaituah a thugen khop pen pelh thei den uh hi. Tua bang hun ciangin naupangte hehsapin tawnggawpa i hangawp sangin naupangte diksak deihsak thute genpih kawmin i hilhnop thute a kikalah guanga i mop i gen pen hoihzaw hi. Kampau hoih lo, kam gilo zanga naupangte thu i hilh ciangin nu le pa le naupangte kikalah ki-itna kizopna hong beimangsak hi. A nihna ah hehna kammalte pel in. Nu le pate lungsim omdan le luhek ziate in naupangte lungsim cidamna, lungnopna ding tampi tak phattuamna pia hi. Ahi hangin a heh den nu le pate in a tate zong hangsansak, hehsuaksak den banah a lungnopna uh zong khiamsak tuam hi. Nu le pa pil pawlkhatte in bangzah ta-in a hehsuaka a sinso mah taleh aw gingkhiasak loin naupangte mun khat peuhpeuh ah puakin kimawlsaka a heh a dam ciang naupangte samin thudam tawh hilh zel uh hi. Tot a thuak den naupangte in a nu a pa uh galbawl vinven thei uh hi. Kitotna, kihapgawmna a thuak ngei naupangte a kampau a kipan a omdan mahmah mi bang loin hong gilo pah diak uh hi. A thumna ah naupangte thugente lungduai takin a tawp dongin ngaihsak in. Naupang thugente thupi, thupi lo ci loin ngaihsak zawh ding hoih hi. A thugen man nai lopi a tawngin hap ek ta mah leng naupangte tungah thu hoihtakin genpih kik ding thupi hi. A thugen a man ciangin zong a thugen hoihtakin hong ngaihsak hi cih a theih nadingin a gen thute a them a nengin kuppih kik huai hi. Tua bang hileh naupangte in zong diksa-in amah le amah kimuanna lungsim zong khangsak tuam hi. Gentehna in bang thu, bang mun, bang gen, bang hun, bang thu hang cih nam nga ciamtehin dotkik ding hoih hi. Tua zawh ciangin naupangte thu pen bang geelna tawh gen cih pen nu le pa in hoihtak khentelin naupangte a lungkim zawh nang sepsak ding hi hang. Nu le pa le tate pen i muhna dan kibang pha lo hi. Ulian sate ading a thupi khol loh hangin naupangte adingin a thupi lua khat hong hi thei mai hi. Gentehna in naupangte kimawlna van khat man a nei kei ta phial zongin ama adingin supna lian khatin hong ngaihsun thei kha mai ding hi. Tua ahih manin naupangte lungsim sunga na a sak nate theihzawh nangin nu le pa in tavuan i nei hi. A lina ah hun hoih hun pha geelin hilh in. Bangci hunin naupangte tawh thu genkhawm thei ding cih i geel thei ding thupi hi. Etteh tak innkuante genna ah a hoih pen hun in an nek hun le zan lup ding hun hi ci uh hi. Naupangte a lup ma-in ni khat sunga a nopsak hun, a lungkiat hun, a lamdang a phawkkhak thu cihte i dotkik ciangin naupangte in ni khat sung a gamtat a luhek a omdante kitelsak pha hi. An nek laitak pen nu le pa le naupangte a muhdan uh a kihop khiat nang uh hun hoih pen ahi hi. Tua ahih manin innkuan khatin an nek khatin nek theih ding thupi mahmah hi. An nek laitak pau lo dinga kikhamna pen hoih lo hi. Naupangte pen an nek hun diakdiakin amau gen nop thute lungkim takin gensak ding ahi hi. Nu le pa, u le naute aw, tuni tapil nu le pa lungkimsak cih thulu tawh tua-ah tawh holimna a nei hi ni. Lungdam hi.